Yüregimde sınğan ana-babamıznıñ sözlerinen, qanınen, ağlağan nelerinen, işte, közyaşlarınen siñgen bizim içimizge vetanperverlik er bir qırımtatarıñ balasında olmaq kerek, em bar dep belleyim. Ne içün degende, Qırımğa qaytıp keldik biz yaşamaq içün, Qırımımıznı tiklemek içün. Qırım tiklemek içün bir şey yapmaq kerekmey. Vetanperver olmaq içün de bir şey yapmaq kerekmey. Amma özümizniñ tarih, ana-babalarımıznıñ, baba-dedelerimizniñ yerlerine tarihını tiklemege yol baqmaq kerekmiz. Ne içün degende, biz o şeylerni yapsaq, çoqraqçıqlarnı yerine ketirsek, temizlep, çeşmeçiklerni dülberleştirip, çevre-çetçiklerni yasasaq, camilerni, yıqılğan camilerimizni tiklesek, o bizim tarihımız, qırımtatar yaşağan tarihı köterilecek. Bunı biz, işte, özümiz içün, balalarımızğa siñdirmek içün bu şeylerni biz yapmaq kerekmiz. Onıñ içün. Yapmaq kerekmiz deysiñ, lâkin onı sanki dersiñ birev yapıp berecek. Yapmaq içün. Kimse yapıp bermeycek, Şevket ağa. Er kes özüni yüreginden, sözüne, aqılına qoyıp, ulnıñ artından tüşmek kerek. Özüne oşağan dostların, adamların, insanların, bar bizim zengin insanlarımız bar, özüni tapqan qısmetlerinen able camilerge qoymağa areketleri de bar. Amma bunı yapmaq içün olarnıñ ögüne bir dane, eki dane, beş dane qırımtatar balaları çıqıp, Ağalar, biz bile şey yapmaq niyetimiz de bar, küçüñiz olsa yardım etiñiz dep barsaq, men bellesem, kimse yoq demey. Bar, özleriniñ adlarını aytmağa istemeyler, meni körsetmek içün. Allağa ev yasayım dep yüreginden çıqarıp bere, em de Ya bazı bir şeylerni devlet, akimiyet de yapmaq kerek de. Ağa, akimiyet yapmaq kerek, amma akimiyetke bu meseleler asıl da keregi de yoq. Niçün? Çünki olar bizim tarihımıznı silmege yol qıdıralar. Bizim tarihımıznı tiklemege degil, silmege, yoq etmege. A sen içün bu, mına bu akimiyetniñ küçü nenen başlandı? Men içün, işte, bir qaç, bir qaç köydeşlerimiz bar, özümizge oşağan, işte, artıq zengin balalardan toplanıp, özara toplaşıp da keliştik, laf ettik, balalar, a bu camini kötersek, Bu camini tiklesek, amma yahşı şey yaparmız degen sözüm bar edi menim. A, bu söz maña qaydan keldi demege, köydeşler körüşüvine barğanda babamnen camini barıp baqqan vaqıtte öyle bir incınıqlı alda edi o cami. Babam maña dey, Eh, bu camini birsi tiklese edi da, bir ğayırdan tiklense, dep aytqan sözleri ale daa qulağım içinde. Özüme dedim, da, bir şeyler yapmaq kerek. Soñ işte özüme oşağan qırımtatar balaları bar, yahşı-yahşı balalar, aqıllı, zengin. Olarnen laf ettik, bardıq, baqtıq, çezdik meseleni, Allağa şükür. Bugünge tiklendi cami. İşte bu Curçı rayonında, Pervomay rayonındamız. İşte bu yañı devlet kelgen soñ bu deñişmelikler nasıl başlandı? Seniñ qorantañ içün, sen içün. Eh, Şevket ağa, bu yañı ükümet kelgen soñ bayağı bir zarar ketirdi maña. Nasıl? Saba erte altılardamı kelip evime tintmağa keldiler. Tinttılar, aylandırdılar, çevre-çetlerini, ne qıdırdılar, Alla bile olarnı. Ya ne içün? Sen ne, ekstremistsiñmi, ya bir. Ekstremist degilim men, ciddiy insanım. Ya ne qıdıralar senden, ne içün kelip obısk yapalar? Obısknı yapqanları qırımtatar balası olıp da, özüm milletime ziyade işler yapayım degen yerlerini körgendirler. Özlerine yaraşa. Unçundır dep aqılıma kele, amma neler qıdırdılar, Alla bile. Sağ olsun soy-aqrabalarımız, sağ olsun dostlarımız. Cemaat. Cemaat toplanıp evim yanına bayağı adam toplanğan soñ olar bir saqıntı yaptılar, saqındılar. Saqınğan soñ, işte qorantam bugünde-bugün balalarım. yaşçaraq edi, qorqqan soyu oldı. Ömür arqadaşım işte bu meseleden soñ ağırlıq çekip, çekip, ömürinde coydı, işte o bir dünyağa kitti. Köteramadı bu ağırlıqlarnı. Anamız, Allanıñ rahmetinde olsunlar, bu şeylerni köteramadılar da, kittiler. Ağır yolumız, vetanperverlik degil de, bu Qırım qaytmaq yolumız pek ağır oldı. Neçün degende, a bile bir toslıq, ögüñ tosalar, ayaq çalalar, öyle bir şeyler, bayağı şey, bayağı şeyler olıp keçti, Şevket ağa. Onıñ içün men bellesem, olarğa. Allanıñ, Allanıñ rametinde olsunlar. Lâkin yaşayış devam ete, küreş devam ete. Milliy areket küreşi devam ete. Devam ete, Allağa şükür, toqtamadıq. Sürünemiz, yıqılamız, kene başlaymız ögge kitmege. Süründireler, yıqtıralar, kene turamız, kene başlaymız ögge kitmege. Toqtamaq, yıqılmaq. Demek, sağlam evlâtlar yetiştirmek kerek. Sağlam evlât, sağlam evlât yetiştirmek kerek, sağlam evlâtlarğa da işte Yolbaşçılıq köstermek kerek. Neçün degende, ana-babağa baqıp balalar da özleriniñ vetanperverliklerini körip, öglerine bizden alıp kiteler ögge, qısmet olsa. Ya siz mına endi boş vaqıtları evde ne yapasız? Şevket endi, mümkün olsa, men yaptıqlarımnı çıqarayım. Çıqarıñ. Soñ. Canıñız ten kibi, yapıñız. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi yaqayım, şimdi, şimdi yaqayım. Şimdi, şimdi. Ben yasayım da ama. Şevket efendi, men Qırımğa kelgen soñ, mında da vaqtınca işledim. Soñ pensiyağa çıqtım. Pensiyağa çıqqan soñ üy işlerinen avara boldım, degen kibi. Amma eñ istegim Bu yaş birleri bağısa Alla Teala, insanlar Alla Teala yaqıncaraq olmağa areket eteler. Men de şu niyetnen Quran oqumağa ögrenip başladım. Ay, maşallah! Quran oqumağa ögrendim. Allağa biñ şükür, bir qartımız bar edi, o yardım etti. Onıñ yardımınen men, Allağa biñ bir şükür, bugün de bugün Quran Arap tilinde oqumağa ögrendim. Alla bu yaqtan, bu da bu yaqlarnı devam etmek nasip eylesin. Ana. A bu Qurannı oquğan soñ duanı nege etesiz? Qısmet olsa, yolda izde qalğanlarğa, qaytıp Vatanına qavuşamağanlarğa, icrette qalğanlarnıñ ölülerini añıp, dualarnı bularnıñ da qaytıp kelip Qırımğa qavuşmaslarına içün, qavuşmaqları içün dua etem. Dua oqup bereyim. Buyurıñız. Bismillahirrahmanirrahim. La ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minel zalimin. Allahümme ecel daveti bi hürmeti ismikel azim ve bi hürmeti Muhammedin sallallahu teala ve ashabihi ecmain. Elhamdülillahi rabbil alemin. La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. İlahi ya Rabbi, ilahi ya Rabbi, ilahi ya Rabbi. Şu Qırımdan çıqıp Qırımğa qaytıp qalınmay, yolda izde qalğanların Alla Teala cümlesine Qırımğa, Vatanına kelip qavuşmaq cümlelerimize, epimize nasip eylesin. Amin. Bi rahmetike ya erhamer rahimin. Alla qabul etsin. Çoq sağ oluñız. Sizlerge de mına bugün siziñ eviñizde musafirlikte oldıq. Sizge de Alla uzaq ömürler bersin. Amin ya Rabbi. Bütün bu bizim soydaşlarımız bar, vatandaşlarımız bar. Kimsi Özbekistanda, kimsi Sibiryada, kimsi Ukrainada, işte epimizge. Milletimizge Vatanda yaşap, Vatan saibi olmağa qısmet etsin. Amin ya Rabbi, amin ya Rabbi. Ablâmit ağa, bilesiñ, bu qara poyezdlarnı iç unutıp olmaymız da. Siz bu poyezdlarğa çıqqanda qorantadan qaç kişi ediñiz? Biz on sekizinci mayısta bizim vagonğa alıp, parovozın yanına ketirip qoyğanda on eki yaşlı edim. Biz yedi can qoranda edik. Beş bala, ana, baba. Yedi cannen Biz Uralğa barıp tüştik. Men aytmağa isteyim, mına şimdi siz, siziñ qorantañız ne qadar? Şimdiki vaqıtte men Allahqa 1001 şükür, üç tane balam bar. Bir qızım, eki oğlum bar. Allah Adları ne olarnıñ? Bulardan Enver, Venera, Enver, Ervin. Üç oğlum bar. Bulardan Doquz dane torun, Oy, yedi dane toruncalar, torunçalar bar. Bularğa suqlanıp, bularnıñ ana Vatanda insan olıp yetişip, Vatan saibi olıp yaşamaqlarını körmege nasip eyledim. Endi Alla qısmet etse, belkim körermiz. İnşalla. İnşalla. Alla er kesniñ niyetine qavuşmaq nasip eylesin, aqay. Amin, cümlenen beraber. Vatannıñ saibi olıp yaşamaq ümmetimize nasip eylesin. Saip, qavuşmaq nasip eylese, inşalla, saip olmağa da yaşap nasip eylesin. İnşalla. Enver ağa, ya bu topraq siz içün ne? Men içün bu topraq, men balalığımdan berli bu topraqnen yalışqan bir insanım. Yoq, tek siz degil, bütün milletimiz topraq içinde. Bizim millet mıtlaq topraqnen alışa er yerde. İstegimiz şu ki, şu ana vatanda topraq alınsa alınsın, topraq satılmasın. Yani şimdi mına vatanımızda topraq alğan adamlar, bazı birleri uçastkalarını satalar, topraqnı satalar. O doğru, men o şeyni doğru saymayım. Topraqnı almağa kerek, amma satmağa kerekmey. Mümkün derece yaşlarımızğa Bu ana Vatanda uzaq ömürler yaşap, Vatanğa saip olıp yaşamaq, qavuşmaq nasip eyledik, saip olıp yaşamaq da ümütimizge nasip eyledik. Siz mına boş vaqıtları topraqta çalışasız da, soñ çıqasız, ne yapasız çıqıp? Çıqam, maşinam bar, ükümetniñ qolu maña bergen maşinası bar. İstesem maşinağa minem, aylanıp kelem, bir yaq bu yaqlarnı körem, birevlerni körem, laf etem, göñülim boşay tekaran. Kelem kene üy azbarımıza, Olsun bu şu ufaq tüfek şeylerni satın almaymız, özümizniñ agrodımızda östürip aşaymız. Cümle ümmetimizden şu istegim şu ki, Vatanda saip olıp yaşamaq, uzaq ömür yaşamaqlar nasip eylesin deymiz. İşte devletçilik topraqtan başlana. Devletçilik topraqtan başlana. İnşallah onı qurmağa qısmet etsin. Amin ya Rab, amin ya Rab. Aytqanıñız olsun Şevket efendi, sağ olun, Allah razı olsun. Sağ olun, siz de sağ olun. İşte Enver bey, çoq sağ oluñız, çoq memnün oldıq. Çoq güzel bir Müitni yarattıñız. Sağ oluñız. Vatanperver, bunday bir hoşnut daqiqalarnı bağışladıñız. Çoq sağ oluñız. Siz de sağ oluñ, Şevket ağa. Amma soñuna bir ozğarğan vaqıtım men sizge bir özüm niyetim aytamağa bir yol Buyurıñ. aytsam, razı oluñız. Elbet. Men ister edim ki, Şevket ağa, able er vaqıt körüşip, kelip qonuşmağa, kelip qonuşmağa vaqıt tapayıq. Em de men ister edim ki, Şevket ağa, bu Qırım çölü olamı, Vetanımız ola. Bütün Qırım Vetanımız. İster edim ki, bu Qırımdan kitmeyik bir yerge. Epimiz nesillerimizniñ, balalarımızğa vetanperverlikni aşlatmağa niyetimiz bar. Er qırımtatar qorantasında bu vetanperverlik doğulğanınen aşlatmaq kerekmiz, balalarımıza, nesillerimize. Ana şu niyetnen men ister edim ki, siziñ işte qaytacaq yoluñızda, eviñizde İnşallah, ozğarmağa. cümlemizge böyle Alla quvançlı niyetlerimizni, künlerde Alla körüşmek qısmet etsin. niyetlerimizni yerine ketirsin. Amin, inşallah. Amin, ya Rabbim. Biz sizlernen beraber şimdi Ayserez köyüne keleyatırmız. Ayserezde, sizlerge malüm olğanı kibi, çoq yıllar bizim vatandaşlarımız asret yaşadılar. Mında şimdiki vaqıtte Ayserez, eskiden, ta 2005 senesi bizim belli eykeltıraşımız İlmi ağa Ametov bu taşnen adını ebediyleştirdi. Allanıñ rametinde olsun, lâkin böyle taşlar er bir köyümizde qoymağa istegen edi. Barsın endi öyle bir vaqıt keldi. Köy ve qasabalar, şeer ve malelerde özüniñ qadimiy eski adlarını tikleyik. Böyle etip biz Vatanımızğa adım-adım saip çıqmağa bizlerge qısmet etsin. Men bu taşnı tutam. Buña bu yerde deyler Ayserez taşı. Ne içün Ayserez? Çünki böyle taşlar Ayserezde olğan. Dağlarda, siz körgen dağlarda büyük seller kelgen vaqıtları bu taşlarnı deryanen aqızıp kelgenler. Şimdi zemaneviy Ayserezde insanlar ve ayserezliler öz temellerini böyle ettirip mına böyle divarlarnen tikleyler. Evel-ezelden bu taşlarnen beraber evlerini qurğanlar, mağazlarını yasağanlar. Eñ esası, şimdiki vaqıtte ayserezliler öz keleceklerini, öz temellerini böyle etip pekite ve quralar. Ayserez, zemaneviy adı, tarihten Ayserez, lâkin şimdi Mejdureçye. Barsın, adınen beraber. Bütün variyet yañı ayserezliler ğayrıdan tiklesin. Ayseresin tarihi 2000 yıl evelsi başlay. Bu büyük binanıñ ardına tepecikte onda yer var, temeli, qalıntı. Üçünci asırda ecdatlarımız hristian olanda onda kilse qurdılar. 450 yıl tahminen hristian olan soñ yedinci, sekizinci asırnıñ sıñırına bir insan geli, kâğıtnen beraber haliflerden İslâm dili, dini endirildiğini haber ete. Teklifnen, oquñız, baqıñız, begenseñiz İslâm dinini qabul etiñiz, dey. Öylenen yedinci, sekizinci asırnıñ sıñırına bizim köylüler, dedelerimiz İslâm dinini qabul etti. Ayserez, Ayserez! Arqamda turan qaya, o Qaşqi qaya edi. Biz epimiz oña, balalar da, er adamlar da, büyükler de episi Qaşqi qaya dep aytır ediler. Onıñ sol tarafında mezarlıq bar edi. Mezarlıq şimdilik belli olmay. Bu mezarlıq şimdilik yoq oldı. Onıñ taşlarını alıp, bu ruslar biz keten soñ, onda banya yaptılar, ev qurdılar, bütün mana bu taşları taşıp, baş taşlarını taşıp, özlerine evler qurdılar. Ana, Aserez köyüne banya qurdılar. 1783 senesi bu Ayserez aqqında malümatlar peyda olmaya başladı. Ana, böyleliknen bizim Ayserez köyü şu avtobus durağınıñ yanından başlandı qurulıp kelmeye. Bu birinci malelerden Vasliç malesi dep quruldı. Yavaş, yavaş, yavaş quruldı. Ana, 1805 senesi Ayserez köyünde 46 qoranta 214 candan ibaret edi. Ve 1783 senesi bir dene cami olğanını kösterdi. Ana devirler keçti, bu millet nasıl arttığını köstere, 1865 senesi ise ana 534 can olğanını köstere. 1927 senesi ealiyi esapqa alğan cedvelde kösete 1598 adam olğanını. Men, Abdulla oğlu Mustafa, Suzaq rayon Ayserez köyünde 1929 senesi on eki sentâbrde doğdım. Men doğğan soñ köylerimizde, bizim köylerde yalnız degil, Qırım boyunca bağ-bağçayı tutıp alıp halqlardan kolhoz yaptılar. Kolhoz yapqan soñ bazı adamlar at arabalarını vermege istemediler. Soñ vermege istemegen soylarını yedi qorantayı mustaq ettiler, Sibirlerge, başqa yerlerge, qalanları qorqup, hepsi at arabasını sdavayt etip, bağ-bağçasını berdiler, kolhoz yaptılar. Kolhoz yapqan soñ, halq başladı kolhozda çalışmaya. Künde bir emek kün qazansa, Eki kümüş öyleydiler, ya da üç kümüş öyleydi, ondan ziyade yoq. 36-ncı senesi bizim kolhoz millioner kolhoz oldı. O vaqıtta sekiz kümüşe keldi kündelikler, sekiz kümüş o vaqıtta sekiz, sekiz kilo ötmek, ondan ziyade yoq. Ona pek quvandı halqımız. Men Aysereste doğdım. 1926 senesi doğıp östüm Aysereste. Ayseresin bileyim ep bir yerini. İneden ipilece babam dağında qademler, epsimiz Ayseresliyik. Başımdan çoq şeyler kelip keçti. Ayseresin cemaatnı çoqsunu bileyim. Aysereste suv bolluq yer edi. 16 dene dağda, bağda keşmesi bar edi. Ayseresin Deñizden tutıp, ortalarından aylanıp, bir de deñize varınca nerede bir qarışıq yer bar, epsini bileyim. Kitapta da yazdırdım. A, beş dene balam bar. On bir dene torunım bar. Yedi dene torunçığım bar. Köyün birinci evleriniñ yanından, Vorun aylanmasından bu yana yuqarı keçsem, müit başqa türlü oluy. Baba-dedelerim köyleri, sülâlemizin köyü, tarihiy köy. Bu yerli Hayseresli, abrada biz durduğımız yeri sağ tarafta birinci körünen ev, köyde soñki qurlan ev, menim babam, Alla ramet eylesin, qurdı onı, cenk vaqtında qurlan. Eki ay, üç ay yaşadılar, 44 senesi keldi, babamı Trudarmiya alıp kittiler. Anamı Özbekistana, menim 44 senesi ablam bar edi, Alla ramet eylesin, 44 senesi üç yarım aylıq bala elâk oldı. Amma ona baqmadan, Ayseres müiti menim içün pek müim. Maña ağırlıq etmey. Men sevineyim, men bunda kelsem yaşaycağım kibi. Ya niçin sevineysiz, ne? Sevinmeyecek bir şey barmı? Köy viran, çoq şiirler, evler. Kazaklar viran etti, köyü kendi başına netmedi, amma biz bundayıq. Biz keldik, yaşayıq. Biz qaytıp keldik, siz olmaycaqsıñız, siz yoqsuñız, dedi bize kazaklar. Nece kazaklar? Vazifeli kazaklar. Olar yoq endi, amma biz var. Men Aysereste durayım, baq. Ayseresniñ büyük keşmesiniñ yanına. Ayseresi temsil etken büyük keşme. Köyde gezsem, sivri taşlar, bunda taşlıq yer. Tabanlarıma saplayanda ağırtmay, sevindirey. Bir vaqıtleri baba-dedelerim gezdiler onda. Yalınayaq çağlarına. Tırseksiz gezende o taşlarnıñ üstüne, endi men gezeyim, neçün sevinmeyim eken? Bismillah. Ayserez köyü evelden Qara deñiz yalısında netim. Orada olduğı vaqıtta evelden Don kazakları ve ilâhreleri gelip bizim milletimizi neter ediler, aqaretler ediler, qızlarımızı, şeylerimizi hırsızlayıp kiter ediler. Şu sebepten onda yaşayan bizim milletimiz Düşündiler, nasıl etip biz bu vaziyetten qutulayıq. Kerek oldı dağ etegine çekilmege. Dağ etegine kelip, ana bu Ayserez köyüne üçe bölündi yalı boyundaki Ayserez. Ondan o yana kitsek, Vorona kiten bir dene abile bir tropinka bar edi. O tropinkadan o qayanıñ ardına aylansaq, Onda Vorun köyü. Vorun köyünden bir qaç kilometrda o yana Şelen köyü bar edi. O, nu, qartlar ayttığına köre, men işitkenime köre, başta Ayserez köyü pek balaban bir köy edi. Soñ qartlar bu dağa taban tartlayaq dep, ondan Yalıboyundan köçip bu yana köçtiler. Bizim Ayserez köyüni üçke böldüler. Ayserez Burada Ayserez oldı, bundan soñ Vorun oldı, Vorundan soñ Şelen. Bizim köyü bölündi üçke. Neçün deseñiz, bizde yer yetmedi ev qurmaya. A bu yerde, mana bu yerde bir 50 dene ev bar edi bir-bir üstüne, kak merdiven kibi. A şimdicik bu yerde boş mana turuy, bir ev yoq, bozuldı. O qadar taşlar bar edi, o taşlar bilmeyim, anda varsañ bütün evler bizde taşlarnen edi, şimdi bir taş da tapmaysıñ ev yapacaq olsañ, fundamente qoymaya taş yoq. Qayda ketti o qadar taş Alla bile. Ana dedem bu yerlerde bütün mana bu bizim halq bu yerde 500, 500 semya, 500 semya bar edi, Qırımdan çıqqanda 480 semya edi. Ne de olsa şimdicik mana darma-dağan köyümiz. Bu yerde ne eski evler qaldı, bozdılar, özlerine ev yaptılar. Mana bu yerde, mana bu yerde alsaq, mana bu yerde ne qadar evler bar edi bir-bir üstüne. O evler qalmadı, eski evler yoq. A burada cami tura. Cami, nu, ne aytayım, camiye de oşamay, bir saraya da oşamay, eskirip qaldı. Men bu Ayserez köyünde doğğan bala, adım Ablâziz, familiyam Yüzbaş Üsein oğlu. Biz evel-ezelden, bizim baba-dedelerimiz er yerlerde böyle terekler saça ediler. Bütün bizim tarihimiz bu terekte oturuy. Ana, köresiñiz, bu Vetan, millet asretliginde olduğu, bizim evelki baba, ana-babalarımız, soy-soplarımız terekke, ösümlikke pek büyük ehmiyet berip, öyle baqlar edi. Men küçük bala olsam da, anam, babam elimden tutıp, bu terekniñ etrafında aylanıp köstetir ediler. Bu terek köstete bizim tarihimize nasıl milletimiz ipranğan olsa, bu terekler de bizim bu Vetanımızdan, bu köyümizden sürgün etilgen soñ bu terekler baqılmadı ve bu milletin, milletimizin asretligini çekip, bu alda nasıl biz ağladıq ise bir vaqıtta bu terekler de böyle ağlanıp qaldı, baqılmayıp. Bu terekniñ dibinde er kes köydeşler körüşüvine kelse, bu cami mıtlaqa bunıñ tibinde turıp, buna baqıp, em ağlaylar, em küleyler. İnşallah, men bellesem, ileride bu köy abadanlaşır, dülber evler qurulır, ana-babalarımız sevinip evelden yaşadığı kibi güzel direklerni etip, köyümizni dilberletir. İnşallah. Gelirimiz inşallah güzel olıp, o ümütnen caminiñ ögünde milletimiz toplanıp, ana, böyle körüşüyik. Qısmet olsa, ana, ögümizdeki cami. Biz şimdi Ayseres qadimiy camisiniñ bir denesine, bizim köyde eki cami bar, qadimiy camiler, köydeşlerniñ arasında buna Yuqarı cami deyler. Bizim Ayseres tarihınıñ kitabını yazan müellifler Cuma cami, Yeni Cuma cami da deyler, halq Yuqarı cami deyip, yalı boyundan bir yana Ayseres cemaatı can qurtarmaq içün bir yana köçmege mecbur olğan soñ, pek dindar halq olduğı içün ayseresliler, Camiden başladılar, bu camiyi qurdılar. Amma bu yuz yıl evelsi geçen devlet kelip, bu bizim camimizi basıp alıp, minaresini köçürip, bundan klub yaptılar edi. Neler körmedi bu bizim cami, neler yapmadılar bunda içine dinsizler. Çoq horlandı. Bizim Ayseres köyünde eki dene cami bar. Sual doğay cemaatnıñ arasına, bu nasıl olıp bir köyde eki dene cami oldı, eki cami quruldı. Ana bu vesiqalar, bu raqamlar körsete ki, eali artma munasebetinen kerek oldı ekinci camini de. Birinci camimiz bu eski Cuma, eski Cuma cami adlıdır vesiqalar boyunca. Ne içün? Ana birincide o eski Cuma cami quruldı, küçük köleminde. Lâkin eali artqan soñ mecbur olundı, mecbur olundı ekinci camiyi qurmaya. Ekinci cami quruldı, işte, ana bu birinci sualler doğay, angisi eski cami, angisi yañı cami? Bu eski cami, eski camimizin bugünki qurulışıñ usulı köstere ki, bu mihrab ale daa bugünecek oña tiyilmedi, türk ustalarınıñ yapıp qaldırğan nesi, mihrabı. Lâkin ekinci camimiz, bu Yañı Cuma cami degen camimiz, bu ana On doquzıncı asırnıñ soñunacek bir malümatlarda kösterilmey. Bir yana baqsañız, ardıñızda teşikler bar avında. O teşikler bardaqlar. Cami ustaları onı qoydılar, caminiñ içine angi köşeden de laf etseñ, ses güzel eşitsin deyip. Da bütün duvarlarda bar edi. Bu, bu duvarımızda. Yabancılar o bardaqlarnıñ içinde belkim altın vardır deyip, bütün o bardaqları köçürip qarıştırdılar. Tam aqılma yoq, amma 150-den ziyade saydım edi men, bu tamir işlerini yapmazdan evel, köçürilmiş yerler, olar santıraç üslübine qazılmış edi. Şükürler olsun, vaqti-saati keldi, tamir işlerini başladıq. Bu tamir işleri bizim halqqa, şahsiy kendimize pek büyük destek edi, bu kerek edi. Qıyın vaqitte musulman göñülden qırılmamaq içün dine, camilere yaqınlaşıy. Biz de qaç yıllar bu tamir işlerinen oğraşıp, bu künleri kördik, butunladıq demeye mülkün. Bunıñ işlerini, masrafnı cat yerlerden bir kapik alınmadı, qoşulmadı, bütün köydeşlerimizin desteginden episini, bütün destek etenleri añmaq içün bütün köyün köydeşleri añmaya kerek. Onıñ içün birer-birer añmaycam, saqınayım, bir kimseri unuturım deyip, kimseniñ canı ağırmasın. Amma bütün ayseresler ellerinden geldikleri destek ettiler. Endi, yazıqlar olsun, hayatta yoq bizim qartlarımız aylarnen nefaqalarını toplayıp ketirenleri oldı. Bütünley. Onıñ içün sağ olsun köyümizin cemaatı bu cami işlerine büyük destek kösterdiler. İnşallah, bütün köylerimizde camilerimizi geri qaytarıp alıp, tamir işlerini keçirip çalıştırırıq bu camileri. Bu on dört senesiniñ felâketinden soñ sağ qalmaq içün, olğan şeylerden delirmemek içün bizim Ayseres halqı kerek edi bir şey, can raatlığını bilmek içün göñülden, göñül destegi almaq içün bu caminiñ işlerini etmeye qaç yıllar bundan oğraştıq. Körüysiñiz, nasıl oldı. Bu yaraşıqlığında çoqsunu bizim Tair qardaşımıznıñ elinden keliy. Bu mihraplarımızı ğayırdan yapan Tair qardaşımız, ellerine sağlıq, bu qadar yaraşıqlı yaptı.